Mamatay, tabangi ka. Iye ko ni mana, ba ka pada kontay ba. Mamba iwor ka tay. Basta malimo ka tay. Taga Prang. Angapak. Thank you. Pangiya pagkadai. Ito na mayo. Kung talagang mahal mo ako, kiyamin mo ako. Oh, lala dari sa. Inagagaman, inagagaman. Tuloy na purita gitara ko. Na bagoda a sa gagalo, a kaagano-gano ko ba, monsala ko, pagano, oy, endo ya ko para a sa sagipe, dito ba ko mona, pinayo, nombe, tanga sambal, kakinarod a sa gadsad, Anak ka na mula aden sa pikil, sa maini nga pangona. Diri, yande. Tingnan, na hudi ka bo masalagan, na di ka bo maliwad. Ta sampi isan dolo na. Na iya bo pagampagan, na pagan mo, na akaig, na mona i sagalagas, na alongan ko, gasondo, so, kangalo aden, kaipangit sa koden, sa ginawa ang kalilang ko, nangin na minampatani, so kapangit, na wetan, sa namakaasala tagoy, nang ipinalakaw, no kapagkangali, mo ito, sa namakasagadagoy, kasi abo sa ginawa ko, Na apiya da tanggola, na mola ka sa apikir, sa salakaw i dari iso, na apiya ka para nanompa, sa lowal kito, mingsiri, na siya bo sa ngagit. Na wako, na so tadamasanga kanggali, na di ka na pamandasal, so logor sa kapagari, ikari iray, ibadan, kana kamalagan ko dadagel, di na makaasa kadagel, ka di na maaloy minaanged, sa magiginawa ko niya. Anday. Si Miurus tayo ni Bangko to. Basta pagkamot ka tayo. Magagamot a sa ako na online. Tengo pantay. Ila ko pantay. Basta umangga pagtatawa tayo na. Pagkanisan ka talaga. Na ndo man sa di bantog. Kabatriya ko paganay a pimbatriya na akapet, na paramaan ka sa banda, kapayag sa pangaba, kando na di, tangadeng, di ka sa kokol moyod, sa kataken na nagandik, akang bakra kulitan, kanihabit ka lamang, di ka maut, na apiya a pananggolot, kanin na raw kon sa kapadiin hawang ka, pangadariyan, na bantay-bantay ang kubot, na ni ginawaan ng kabater, kaoya ko kapantayan, di matawa ang ngaran, so panding, na di bala a wagkidal, di kambari nganan tapon, di kapandoyo garagas kadi ko sengka, kita ko ilang, kakenabo o yamalagan, di kahandaan non nang aden, na katono o tanggugunan, na masuri ko mati ka, di matawang kakidal, na mapintad sa ladang ko, di ginawaan ng kabater, kada mapagidsanan ko, na ini karimo ko man, na dodaman kadowanan ko, na pagigisan na yoga ko. Abi, terbatay na. Apa pangimbisan uli ni? Narkakila ka pengganateng. Ito ang kakomona, na kila panalikodan. Di kabil ka komona, ay, na yabon sa ginawa. Babe si bateri. Na apiya ko man a pengganateng. Na yabon sa ginawa. Na angko na anto mamoteko. Kanggemenggemeng ka den sa tadaman tadana sa leteng. Ka apiya den a wangkole. Di Makatalangit sa na maganto da so okal. Kna da mo piti ilog na mabaloy a tadaman. Mangoda si dari sa mangginawa nengka. Wow. Grabe ka talaga. Anda ini, na kagiya kalimang. Babe si Bantariya, ilang ko pansiya, isang ko na sawa. Kasakari ko niko, bugoda, na amay mesa pero, kaya ni nagkambatadan, kangoyog a tendi, kangoyog a pagkata, si ombo so kasapara, na di patnde, eta, kata asal, kamaso, waso, ina kangoyog eta, pangamo, di ombo so kasapara, na di patnde eta, pangamo, kamapita-pita, pangamo. Masong, masong, mapay goy, pero ako, mamotekong. Hello, hello. Ana, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini kepada gua. Okay, di rin pala, boss. Bali, pbayoman ako pzalam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bali, kagiya inonta kinasalam ko na piyarina ka kina kon, sa ko na maramarak. Bali, pzokoyan ko iya angon a lamang katalamba niya. Taman sa brigade commander niya, na nakapasbon sa miya. Dowatan iyan a kapitan. Taman kano angon o tagapran. Lo taman a tagapra. Dani makineg ini kinasalam ko, na pzokoyan ko. Sa nangalimod tano, sa niya pkagiya na kitano tanan beniya. Bali, iya ko pangnin siya, na ipailay tano sa langon a manga pagali tano a niya a nakaoma, i apiya raban ko tano a mapiya i kapkagiyan tano. Arrangement, do so langon o tagapra sa siya sa kangodan, na apasan tano i malinis i kapkagiyan tano. Katopan ba kapkagiyan ito, iyan i malapis poso repa. Na niya di pzokoyan tano. Bali, iya angon a tagapra niya pzokoyan ko. Bali, niya i manga pararayon na bistonor. Ipnggoyano. Iya kon mapiya tig a mapowa niya na songo-songo a fighter. Kapamamuli mo na, di na makinig ka fighter. Na, shukran, assalamualaikum. Iya. Bigat? Bigat? Ana. Sige na, Talisay. Padong ito, ati angin mambo na makapamagilaya ato. Na da pn a kapoposan. Ogaid indari saya ya ko di madamdaman. Sa kapso binoragasa. Na atag a kapagali ka di ko kapanalikodan. Ipitaw a kasold a dede. Ogaid indari saya na kagina ma. Maadang ba ang saya kapsinongkat na kapamanigosan. Oragata ini pitana, ka ibang pn ko dandani a pira magalodaday. Ika pamandapatan ka kuling ko sangkowan o ega. Na di na masori mo na ika pagkalimay tano a kagapolatan kami kadere. ka bo di ka lagi, ito sa kakasaran sa kanodan na ginawa, nakara ka mga taga sa lamang ko sa kasa, I love you, mahal kita. Adi ko ka, mawala tayo. Mawala ka sa piling, ka mahal na mahal kita. Sa kasa kamatayan. Kasi ida, pagkutayan. Hello, hello. Hello, hello, test. Ini kan gini. Micro. Mana dowa tinggi pagagilo. Dowa tinggi pagagilo. Hello, hello. Ipasipit ini. Sa goma. Ako ni pesan ko miyaba. Magigimong den ko minggo. Magisama. Sige. Tig iran mahal iyan. Tig iran mamot iyan. Mana ko na karang pakapake ko sa bani ko. Di ko na mapikang ko na ko na makakayang ko ni ba. Hindi rin ako mapakakayang iba. Wag mapikang gigi. Di ka kasayangan a kata. O, kasayangan ko. Iyan man a nangihinayang. Niya karang giginawa pagidjana sa nga kahit konting pagting. Mga piro-piro ko kabangan niya. Di ka mapakasaya ka mati ka. Tabiya ka mapasa. Matag mame, bagian ako no me manot, ano man ba, pikas na nang ko. Niya ba na go ba ba? Di, okay niya. Ka waran siya, mana, niyo ka kaaranan. Kapanda niya ba, ba. Na da dn a marangkay a tig ka, ya ko dn a da a olo akn, ani a olo ka takalilang, ka sa siran na pagkalilang na, na tanan a ingalanan, na domanding ko pagingd, mawil ko kan andal pangana, kasinenggay kano biton, nanggo inalam ko kalani, di madang ay tapat, tambakanan, na isan sa matampang nanggo, di tangapanapanaya, na sa kadolo na sa pagingd, katanan na manga katolang na, katambona a ingalanan, kapandi sa manga matag, anggo tambona patoginan, katanan a manga tolang, kami kakailoyoda, na sa kami mamagizan. Iya, kana tulikan ako. Ako man naman, iya, panti na may puti, ni sali kang kasaki. Kenapa sa ka? Iya, ko pa man di pembusawan, ipapasa-pasa ka po na. Sali ko na tahu ini. Kamapiyo ko sendiri. Ma ko tingga, mana ko tingga ko aki ko. Mana, karon pon manggiginawa ko. May ko pon giri terminal, dalikan. Magkapila pan, magana, mana manipis ako ni. Olale. Na masi dato kapitan, kapitan dato koyo. Ondo so kagawati, na pito ganding a magizan, kada sambong a da na pa, alangkapn, sa dasar ako ya tabiyang, si kagawad dato musib, pansambong a, panangko na, anggo si Bapa Sandigan, na iyan i kasampornaan so mipangalaman sa makangana a mipayag sa Madinah, si Dato Kangagi Anwar. Sampai ki Dato Aris na papalangka a pangkobo na sando si Dato Sionix. Aya ningka a pagkadarimbang a padsalasalang ko na sasangko na so wala ko na masi Dato Solotan. Solotan Dato Noran. Aya ningka pagkadarimbang a padsalasalang ko na sagandi so wala ko. Ida sangalakaw, oya tagana so tarda sa ompongan. Ida salakaw ya tagana si Komandar ka kanila. Ana mana si Dato Ojak sampai sa ngari imbang-imbang Komandar Dato Pangalos sangko da palangkapan sando so imbang-imbang. Ni Komandar si Domingo, oya ningka sampornaan. Suminirida amin a kena kariko da na tangari tibagan ka matagag kalanggi pigay. Nagkatagadang ko ini ikinanatanan ani anatimo ana amangodana anggo tinari ko danantoy na tinogano lakapun. Oke, matambil ko timogano. Magigimo. Sumamor ko. Apakakaliwatan ko sa makisa. Isundog ko tayo. Umani ka sa tirinan sa nganga. Ina maliro sa maya ko indo mo ta siya be ma, manso. Maniyo ba sa aki so timpo no wata ko pan malilini ako manga tuwang. Katawi aka makamuros. Tako. Ngira niya ko rang giginawan siya. Pamakadir na ba na mapake, makisamar dito. Sabi, tinanggi ko kung ko siya. La hawla wala quwwata illa billah. Di ko gan. Kasasagi pangkobinay, iginanatan anani, inatinimon a mangoda, a tinari ko danantoy, ina pinagigimoan a pala. Dede, mama, de, ding, ding, ka, di man a popolingan lagi, mapita-pita pongkid, na katarang sa gagaw, o komandar ka akakojak, katanto sa ringay, kapangingid sa na kundian, ano nginto maapol so muna, alampay mo na pongkalas, bani kapangago, abe, dangaragaw, sanggo, olay maapol so muna, ada pon makakuyakas, bani kapamangko, kedai, dede, mama, de, dengan, di kakakinaladaninana, na di ko ngka wanandam, anggo antap i di kadadag, kapalagolagonan dn. Anda ki marakat, danonganay a masla antapan dn, kalibongkan a kasarindaw, sa salowal dn a kambotang, katambodi dn mapas, dai makan dn i kami, pasikonan a karondang, imo sala di dirogong, ko sambana a pagiwangatan, na ipananggilang sa ig, kamanayo di pekerasan, kapitong ko na kondan, apiya ni kambantangaya, na di dn dn masolot, apiya ni kakinaga, na di ko dn bay mapas, iya pangkaya a manggolang, makan dn i kami. Kagiya mambo betakan ako nggaw. Tayo karomo. Aki bo pakata. Ni ko, mambo kami nang asadya ko bo kaji sinutang ko poni kasadyaan ko. Kapanginogonan to iyo malo na dalem matan Batara, gagonan to iyo malo na katalimbar. Di ko lagan na tangga mana si baya ko ngan sa kibina kapasar sa maya abi kamutin itaw a kasaboni ni kadi ko matagagan a tano di ko kangasadsalan i sinadsalakan di man. Kadi ko lagan a mamikil. Kapapanagag ko lon sa di ko dn mo matepeng. Sa apiya pn iya ko salagasan sa mangkay isa bo di dn mapagomanggay a sisino katanggo pono raki bo a sinadsal. Paginsan i ginawa laki bo pipandayan i maya ba kibatriya na masodi ko matandang a taw a malangolangoy a dn na katingga mo ka manggiginawa ko pon. Manggiginawa ko pon, masi mapasandigan. Laki bo pipandayan i matan na si tamparan. Ko laki bo malay matilakilanten. Ijan ako kanidali apiya ko makambatar ko mataan na kanggaling ko di dalem matangkapan ko dalem matongantongan. Na di ko dandaman mo kita ya kadam pagkalangi, ako ba ne kabombal, laki kapamanoto, laring gara ganggola ko kaupakan danone ko so nangasadsalan ko man. Di ko lagan a mamikil kapakambandong i kami na kena ko kapamongan o masala ana sama na maso masadsa ko pon. Anggo so iyanin sa ragama na pangandam ako sa hindi, hindi, ringgara kanggola ko na katitayan ako nin, kakendong ako nin bo sa taramin kaninani. Kamakin managuwat ako, ha? Ganti apapan. Di pati ka, masomosomo ako, kukuman ko man sa kano sa mana ka kukumiyaso. Sakali nin pagayosan i pre na panggiyawan nin pa. Allahu Akbar. Ding, ding, ya tamanang. Tiga aken mangoda si Darisay. O laki bo tologan i maliwanag i solong. Da pamon katampadi i tatabo papanasan. Da pon kangginakiti i lata sonsorotan i. Na di ko lagan a tangga ka makapangenrong ko pon. Iikamay o matanggaw ka manggiginawa ko pon ka kaginaw pikiren ko. Mapamona kagasando so na makasagad a gairi. Masakit. Masakit, buti nga piya pan, mga pilo ko na mana kagi po. Nda so pamalimbaan. Sama. Di bonin. Sige. Lagi na tampil kira. Apa yang ini gua ni na tampil kira. Oh, pagijanggi kira sa. Magigimo. Makisama. Bisa ko naggoya kasama ko. Ding, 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 ding. Ding, ding, na magomogosap. Pandingan ni kapangangayag ko nila kanan iyag katindeg. Tondogan ko pamona, ipagizan iyan raken, kandodi ako matarada, asa ka di mapansabi babay si Badriya, salaki a kapanginogon, na salabobon sa sanggay, laken a karangkono na bidabon sa bilangan, katamboso iyan in sarag, sarindo na ginawa, na matanas a kanggaling, sa laga ginawa ko na maona na kagagaw, longken a yaliling, ka mapaok ako pandi, sa sambo pandi sa lalan, mapaok ako ngginakita sa mapanompan a reges, kagila pamikiran ko, di kena ko kanggaling, imabo agong pinopo ka modal ko pakinagang, katambo ko pan a inggaling, nga karodambi kangganata, to ko pan ipagali na lagat i katarig ko, da iya ko di katawan ka kahanda na kadanang karoda momba sa bala, ikabagkari do pikir dede. Badriya, sayang gila. Sayang. Ata ko tingga patulikan ka, to inanang ko sa ito. Na ba ni? Ingon ina jawaban ini mga tao. Lagi di ko ni no kena bini uli ba mangga. Pakineg ka Badriya ka kagina idsan angka. Di, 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 di. Ikira idsan angka ako kanakan sa nona, kanong into mapan sumona. Andi, di, di, sarindo no kanggaling da, pamona makakalasan da, kakaw mandang kapalin mapalin iti kada mampalin ati ko sarindo na kanggaling sa sambon da gandari. Kakana bo si pagidsan na balawagan ako ko na makasagad a gaya laki dan suladan ka. Iya pangimbalo nangka. Malalapan do ponggir. Kena bo si Dalisay na kabangan sa laki ko kapatibayo nangka. Iyan angka sa midsaya pagipasa ko Badriya, laki pon suladan ka. Ogaid iyan in salga na balawagan ako ni pagidsan i ginawa, ako na ngatawan ko di balawagan ako ni na di mon tanto malayon. Niya tamo sakin mo di mimbalawag sa ka. Nanga sabutan ko ni di bo lalayon soyaw. Andi de de kapanginogon insan. Andi de de niya tamo sakin mo ni pindirundangan angka kakakinaladang ko ni amata ka kumagasa na salabo ako sa sanggi sa kapanginogon sa lagka di manda sa masabor ka boson sa matimbokong. Mona po niya masabori boson mon sa magasa. Labi po niya masabori matugid sa mata apis ka makanggolalan ta uli ilmo na tambuto ka manampo manampalin kapiya man makasampay ta mapasong ka kamapat asa matsagi papon. Anda ka gawang mandam gaya taman a latigakan sa rada a tandayan angka a soki na mbintaray ta ko malolot a pangonan sa pihonda sa gona. Tinago ko sa gagaw, binatadsa ilingay, nangko ban pinambakan i sarindo no kanggaling ko bakul manga tanto palo manga tarangad. Ande, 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 kapiya pan matalangad. Ande, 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 timpo ba niya sa gona, a ginanatang kanan toy katagakan kanan ani na matalima ko ponggid. Matalima ko ponggid, italina sa gawing. Ipampanga sa kawing ko papandiri, indi manondog sa tamok. A kinorpikiln ko kalilingayan ta girdali sa di maya ba kibatriya a kna giran a borogaan di kna kakalipat a masok ka indi. Kapanginogonan ta ka kna giran a labawan.